við ætlum að forvitnast örlítið hátíðarhöld hjá ungmennafélagi Selfoss og við erum að tala afmælis hátíð. Félagið ekki meira enn minna en 80 ára og hann kominn til mín, hann Þórir Haraldsson, formaður afmælisnefndar. Góðan og blessan dag. Já, góðan dag. Ég með þarna? Það ertu með. Já, gott. Svona getur við geta lítið ekki að spyrra beinni út þetta. Já, teknin svona, hún skemmtileg stundum. Já. En það eru hátíðarhöld hjá ykkur í dag og þið fagnið 80 árum. Það 80 ára afmæli. Já, og hérna... Afmælistafin reyndar 1. júni, en hátíðarhöldum verið í dag, því að 1. júni hittir á miðja viku, þannig að við færðum þetta fram um nokkra dag. Já, svo sjómannadagshelgin. Það svo mikið að vera á Suðurlandi út allt og það reyndar þannig hjá félaginu líka, það fullt að vera hjá deildunum og það suma deildi sem eru að keppa ykkur stæri burtu og fullt í gangi, þannig að sumar eiga mjög erfitt með að taka þátt í þessu með okkur. Já, já. En það lýsir bara rosalega miklu og grósku miklu starfi að fólk sé upptekið við sína iðkun. En ég finn nú kem ég hingað á Selfoss, ég búin að vera hérna í að vera ár, þannig að eftir ég kom hingað þá einmitt hef ég tekið eftir hvað íþróttaiðkun og íþróttaheimurinn en stór hluti af Selfossbæ. Það alveg staðreynd og hefur verið það í 80 ár og þetta reyndar svolítið merkilegt að segja þetta vegna þess að það eru svona rannsóknir í gangi á landsvísu og í þeim rannsóknum, til dæmis þegar skoður íþróttaiðkun unglinga í efri bekkjum grunnskóla, þá kemur fram að á Selfossi og innan ungmennafélags Selfoss, þá eru við með alveg ótrúlega mikla þáttöku. Við erum með 60 og yfir 60% af unglingum í efstu bekkjum grunnskóla sem að stunda íþróttir oftar en þrisvar í viku hjá félaginu og þetta eiginlega einstakt á landsvísu. Það bara frábært og alltaf verið að tala að þetta að auka íþróttaiðkun ungmanna. Þetta frábært og þetta bara svona vitnisburður rosalega gott og öflugt og svona rótgróið starf sem bara hluti af mannlífinu, hluti af menningunni og hluti af líf okkar. Þetta skiptir alveg svakalega miklu máli fyrir samfélagið. Mm-hmm, nákvæmlega. Maður mér búin að fylgjast með handboltanum í allan vetur og ekki leiðilegt að strákarnir fóru alltaf bara upp deild og maður eiginlega svona hafði ekki alveg 100% trúast til að byrja með en svo þegar maður sá þetta var bara að gerast maður einhvern veginn bara þetta maður hélt einhvern veginn að fjölnismenn myndi taka þetta en það gerist ekki. Já, þetta er búin að vera dásamlega ár undanfarið vegna þess að Já, við getum bara að horta á það að við eigum og höfum átt félagið gegnum tíðina landslísmenn í öllum íþróttagreinum einstaklingsgreinum og flokkaíþróttum í flokkaíþróttunum þá hafa félög okkar eða deildirnar alltaf einhvern tíma verið í fyrstu deild, efstu deild við erum auðvitað með hérna, handboltan sem komin aftur upp í efstu deild með mjaltavélina sem er komin á fulla ferð aftur já. Og samfélagið alltaf bak við sig við horfum á sko knattspyrnu deildina blómstra Kvennaknattspyrnan, þeir búin að taka þátt í tveimur síðustu byggarúrslitaleikjum, þeir eru bara eftir að koma heim í dolluna. Já, það er málið. Það er stelpunar og við erum að horfa rosalega flottan árangur af þeim í efstu deild og þær hafa unnið öll liðin þar einhvern tímann. Við erum að horfa á knattspyrnu kalla það sem að þeir gerðu svona lítið fyrir og fóru og lögðu Káringa og þeirra heimavelli í Frostaskjóli. Já, það búin auka þeim ykkur í alla vikuna. Já, það verður haldið áfram. Það var ekki leiðilegt að vera vinn í Reykjavík og hitta Káringan og ræða þessum knattspyrnum við þá í þessari viku. Nei, ég trúi því. En það er alveg saman með þá þegar þeir voru fyrstu deildinni, efstu deild, þá unnu þau öll liðin. Meina við erum síðan í fimmleikadeildinni með flokk sem ekki bara vann Íslands og bikarmeistaratitil heldur varðan aftur núna. Sem er auðvitað fyrsti Íslandsmeistaratitill félagsins í flokkaíþrótt fullorðinna sem við höfum fengið. Þannig að og þetta allstaðar. Þetta taekwondo-deildin, frjálsíþróttadeildin, sunddeildin, judóið. Það alveg sama hvert maður fer. Þetta allt, þetta blómstrar. Já, nákvæmlega. Og það líka komin tími til þess að við sko förum aðeins á næsta stig úr því að vera bara uppeldistöð fyrir aðra í það að sýna hvað við getum sjálf. Mm-hmm. Það er að blómstra núna. Svo eru eitthvað svona örlítið loða við þeim að þeir sem að það er oft verið að tala að Selfoss ali upp góða íþróttamenn en svo farið þeir eitthvað í burtu en núna erum við aðeins að snúa blaðinu við og það eru fjölmargir að koma heim aftur. Já, þetta eru fyrir þessu margar ástæður og eina ástæðan eru þetta svo að þetta unga fólk okkar sem afreksfólk íþróttum er afreksfólk á fleiri sviðum. Þetta eru fólk sem er að fara í skóla, í háskóla bæði í Reykjavík og erlendis og þegar það gerist að þá getur orðið erfitt að búa á Selfossi og taka þátt í íþróttunum að fullu. Þannig að þetta er svona vandamál sem við eigum svolítið við þetta en sem að við erum samt að fásteldi bara býsna vel við. En við mögum heldur ekki gleyma því að afreks íþróttastarfið er svona drifkrafturinn fyrir börnin úlingana, fyrirmyndin fyrir krakkana og það vitum við öll á okkar heimilum á hvað er horft. Algjörlega. En þið fagnið þessu í dag og 80 ára afmæli og það er mikilvægislega.
Það er mikil leysla. Þetta byrjaði nú klukkan 11 í morgun á grillupotalöfi sem er nú búið að vera sko ára tugi á Selfossi. Getur þú skýrt það svona út fyrir þeim sem eru kannski að hlusta annað staðar og vita ekki hvað grillupotalöp er? Já, þetta mjög skemmtileg viðburður. Þetta er vorhlaup og við vegum frásöldu deildar ungmannafélags Selfoss sem hefur verið staðið fyrir því í ára tugi. Og grillupotarnir eru hraun myndanir á gamla golfvellunum á Selfossi þar sem núna ekki tjaldsvæði. Mm-hmm. Það heita grillupotar. En það sem sagt hlaupið frá íþróttavallarsvæðinu utan að grillupotti og stórum einum stórum grillupotti og þar áfram og aftur um íþróttavall. Áður fyrir var hlaupið að grillupottinum utan um hann og tilbaka en út af umferð á engjaveginu þá var svona aðeins búið að breyta leiðinni en við höldum í nafni þetta grillupottalaup frá íþróttavallinum að grillupottinum og tilbaka aftur um það byrja 800 metrar hlaup. Og að sjálfsögðu tíma að taka og hver keppi númer eittu sjálfa sig en þetta mjög skemmtileg viðburður skemmtileg að heyra en svo hérna, fenguðu nú bara heila hreisti braut frá skólahreisti já við fengum svona við ákvæðum það að núna ætlum við að leggja áherslu á að hafa afmælishátíðina fyrir börn og ungmenni þannig að við fengum skólahreisti brautina Andrés Guðmundsson sem nú sunnlendingur og félagar þeir eru búin að setja skólahreistabrautina upp í Íþróttahúsi Vallaskóla og þar verður hún opin til klukka 5 í dag Já. Við tökum smá hlé það get allir komið og tekið þátt og allir farið inn í brautina þegar ég var nú kom úr Íþróttahúsinu og krakkarnir eru byrjaðir og reyndar fullarnir líka Já. Og krakkarnir eru skora á foreldra sína í brautina það er kapp Já, og þetta var að myndast góð þemming En þarna geta allir komið og tekið þátt og, en svo klungan tvö þá byrjuðum við hátíðu dagskrá í salnum þá tökum við smá hlé í hérna skólahreistibrautinni þangað til að deildir ungmannafélagsins það er skilað þáttekandum þannig að það verður dagskráni í húsinu verður lokið með keppni á milli deildar ungmannafélagsins í skólahreisti það er semst ungmanni á aldrinum 14 til 18 ára eitt lið frá hverju deild sem munur keppa þar Já, skemmtilegt Þetta er svona til þess að lífga svolítið upp að hafa gaman af Nákvæmlega hafa keppnisöndan Já, að gera og hérna, ná salnum svolítið með okkur Já, en þið ætla nú að bjóða upp á köku og þið ætla að grilla og eitthvað líka Já, þetta, við hérna byrjum dagskrána hátíða dagskrána hlugan 2 inn í Íþrótthúsi Vallaskóla og það eru þetta svona þessi hefböndu ávarp og einhverjar heiðisviðurkenningar verða veittar og síðan verður fimmleikardeildin þar með sýningu á nokkrum flottum stökkum meistarahópurinn þar kemur og sýnir okkur flott stökk við lokum svo þeirri dagskrá með keppninni í skólarheisti þaðan er síðan farið í afmælisköku í Vallaskóla og við ljúkum þessu síðan þannig að það verður pulsuverslu upp í Íþróttavelli klukkan 3 og klukkan 4 að þá taka síðan stelpunar okkar við, hvernig liðið knattspyrnu tekur á móti Breiðablik í fyrstu deildinni það er frítt á völlin það verður hörkuleikur heldur betur það verður tekið hrauslega móti Breiðablik stelpunum á völlinum í dag en endilega að fjölmenna á völlin mæta í pulsunum klukkan 3 og beint á völlin með stelpunum það eru allir röðnir sættir og sælir sestir á bekkin ekki sestir, nei, það geta að sitja það á hvetja það er alveg Sko, þetta flotta íþróttafólk okkar sem eru að standa sig vel og leggja mikið á sig, það var alveg skilið að við komum og hérna sýnilega svolítið stöðning og ef ekki í dag á 80 á rammælisáttinni þá hvenær? Nákvæmlega. Gaman að fæða heimsókn og ég hvet alla til þess að hérna, kíkja við í íþróttafólksinu og skella sér svo vellinu eftir. Endilega, gaman að sjá sem flesta. Og við séum áfram Selfoss. Áfram Selfoss, alltaf. Takk alveg fyrir. Takk fyrir.